Zorngx jienv Yesu cuotv seix nyei zipv mv nzueic hov. Ndoqv ndutc nyei mingh loh. Naaiv ih hnyangx yie mbuo zorng daaih hnangv nor. Naaiv laengz nor haaix dauh ninh mbuo nyanc hnaangx nyei naaic. Korv-fiqv haic, yie ziangh la'soic ziangh la'bieiv daaih caux ninh mbuo nyanc mv duqv. Kuaaiv nyei ga'naaiv oix nyanc nyei mv baac mv duqv caux ninh mbuo nyanc. Deix naaiv ka'fangx mv bei. Mienh bieqc buangv biauv nzengc loh. Deix zingh daaih zorng jienv mienh. Mbuo gu'nyuoz biauv. Deix ka'fangx naaiv. Daaih zoux leiz-baaix naaiv. Taux ziangh hoc zoux leiz-baaix oc mienh muoz. Zanc naaiv dorh nzung nyei mienh, yie mbuo zungv jiu-baang mienh muoz se mbuo naaiv hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh hnyangx-hnyangx maaih hnangv nor deix duqv gapv jienv ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc cuotv seix nyei zipv. Hnyangx-hnyangx naaiv Tin-Hungh camv haic. Hnyangx-hnyangx maaih Tin-Hungh nyei mienh yiem naaiv norm jiu-baang duqv hnangv nor deix ceng Tin-Hungh. A'hneiv haih buangh mbuo mienh muoz caux jienv yie mbuo ceng Tin-Hungh oc. Ih hnyangx yie mbuo aengx duqv dauh siang-fin-saeng, janx nyei fin-saeng, daaih wuov njaaux Ging-Sou, gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv-louc. hnaangx loh. Naaiv gox yiem Kaaix Zorng yie mbuo mienh oc, zien Iu-Mienh. Yietc baang aqv. Deix mangc aqv, mienh mangc aqv, janx hnangv, deix naaiv zungv zien zien mienh. Naaiv houx yaac mienh, lui yaac mienh, nqorngv yaac Iu-Mienh. Mv maengx maaih dauh naaic, nduov ga'ndiev zaux aqv, yaac mv zeiz Iu-Mienh. Ziux deix naaiv ninh mbuo nyanc hnaangx borqv jienv oc naaiv. Ninh mbuo nyanc hnaangx yie gorngv-fiev haic, ninh mbuo zoux naaiv, ninh mbuo nyungc ga'naaiv lai naaiv yie haiz mv haih nyanc caux ninh mbuo, weic zuqc yie maaih baengc daaih, gorngv-fiev nyei mv duqv caux ninh mbuo nyanc. Ceix fuqv ninh mbuo yietc zungv ganh hnyouv daaih dorh naaiv, yie mv duqv nyanc nyei naaiv. Maaih nyei leiz-baaix ceix nzengc naaiv, dangh ninh mbuo nyanc hnaangx, naaiv ninh mbuo zuov jienv fu'jueiv gengh nyanc. Naaiv maaih deix kuaaiv nyei ga'naaiv yie ziangh jiex mbiauz la'haic, kuaaiv nyei ga'naaiv la'haic yie mv caux ninh mbuo nyanc duqv. Liuz korv-fiqv nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz mangc naaiv norm video ndaauv nyei oc. Borqv jienv ndaauv nyei, hnoi ziux ziangx ziux dorng nyei aqv. Maaih deix mienh muoz gorngv meih mbuo mangc yie mbuo zoux norm leiz-baaix dorng nyei. Hnangv nor dangh mbuo nyanc hnaangx nor yie mv duqv yiem naaiv ziux. Mv baac nduov se dongh hnangv nor yie mbuo nyanc nyei ga'naaiv se dongh naaiv. Naaiv janx zoux daaih hnangv oc, yie mbuo ninh mbuo cingv janx zouv. Se gorngv ninh mbuo ganh nyanc ga'naaiv, ga'naaiv zouv nor, mv baac yie cingv jienv mbuo nyanc. Janx zouv, Naaiv deix yaac yiem kuaaiv nyei ga'naaiv. Mv duqv mbuo mienh janx nyei waac. Naaiv ziux deix daaih borqv jienv bun mbuo mienh muoz mangc. Naaiv benx nyei mienh nyei naaiv, ninh mbuo gaanv jienv benx naaiv, dangh ninh mbuo nzauh deix mienh nyanc. Ninh mbuo cingv nyei norm wuov, mbuo Meiv Guoqv bung gorngv heuc laanh, mbuo naaiv gorngv heuc nyaah haang, cingv daaih zouv bun nyanc. Naaiv se maaih camv, camv nyei, maaih duqv 10 lengh nqomz nyei oc. Hnangv nor, nqomz naaiv 10 dauh, 10 dauh. Hnangv nor naaiv maaih deix ninh mbuo ziouc mv nyanc oc, gox yiem ninh mbuo ziouc mv nyanc, ninh mbuo maaih baengc la'haaix ninh mbuo gunv gamv nyanc, nyanc liuz nor cuotv maaih deix haih faan baengc la'haaix ninh mbuo mv nyanc nor mv duqv gamh nyanc nyei naaiv. Hnangv nor gorngv mbuox mbuo mienh muoz hnangv nor oc. Laengz zingh camv oc.